Presidente, riba locual ta e tema tambe ultimo cu mi tabata bay EPCO na Hulanda, e tono di fraccion MEP ta uno cu no ta mucho convincente pa locual ta e Rijkswet aki. Un rato pasa Minister Presidente a menciona tambe cu ya, si Parlamento stem toe naturalmente, con sigur ta cu lo por bende e na su mesun fraccion, fraccion MEP, pa sostene e Rijkswet aki na Parlamento? Wel, mi ta kere esei ta trabou ku nos tin nos dilanti awor aki, pasobra ku manera mi a bisa ta awor aki na e invulling, no, e kontenido di e Rijkswet tin ku bai wòrdu poni riba papel. Nos a palabrá kiko ta e tópikonan ku nos tin ku regla den un Rijkswet, pero nos no a bisa ainda kon. Mi ta duna un ehèmpel, un punto hopi importante ku semper Parlamento a bisa i espesialmente frakshon di mep, ta ku mester tin un bon exitbepaling. No un kos ku bo ta drenta i bo no ta sali nunka mas afó. Esei, kiko ta bai ta? Esei tin ku bai wòrdu definí ainda den e dianan nos dilanti i mi ta spera ku nos ta logra di yega na algu balansá den kual Parlamento por haya su mes aden. Ora kinan nos tin un akuerdo riba liñanan grandi, e interes ta baha, ban pone nos firma otro siman òf aki 2 siman, e interes ta baha di 6,9% pa 5,1%, no mester di mas akshon ni di gobièrnu ni di Parlamento riba esei. Djis e firma di Sekretario di Estado Van Huffelen i mi persona. Despues nos ta kuminsá ku e proseso di e Rijkswet. Na fin di dia no ta gobièrnu tin ku bai di akuerdo ku e Rijkswet, ta Parlamento tin ku bai di akuerdo ku e Rijkswet. Ke men e konkretisashon di e akuerdo aki ta Parlamento ta esun ku tin e último palabra riba dje. Meskos ku e Parlamento Hulandes dor ku e ta un Rijkswet. Den e akuerdo aki mi ta referí un rato na e moshonnan ku nos Parlamento a duna mi den e mandato pa sigui negoshá, esei ta ta ougùstus, sèptèmber. Nos a keda den e kuadro di esaki. Nos a respetá e derechonan di Parlamento, nos a purba bin ku algu hibride. Nos tin ku tene kuenta ku nos tin un realidat i e realidat ta ku na aña 2015 e gobièrnu e di e tempu ei a bai di akuerdo ku un LAFT i òf e Parlamento di e tempu, e gobièrnu i e Parlamento di e tempu e bai di akuerdo ku un LAFT den kual a duna gobièrnu hulandes hopi outoridat, a limitá e outoridat di Parlamento, entre otro ku Parlamento no por kambia e LAFT sin ku Hulanda duna aprobashon. Un kos ku ta wou nos a palabrá, un kos ku e tempu ya kaba a palabrá, i riba e puntonan ku Hulanda ta tin aden kaba e no a geven. Ke mester nan bo ta bai haya ripití kinan, pero mas ku esei no a wòrdu duná. Es mas, nos ta di opinion ku ku e palabrashonnan aki, un ta tin un momento den negosiashon ku Hulanda ta kier raft so i no LAFT, awor nos por tin un situashon kaminda por tin i un Rijkswet i e LAFT por sigui eksistí.